Ngayong hapon, Yor. Ato na po tagpalingkihan ninyor ha. Malingki sa takadali nyor. Anak lang nun, Yor. Pili sa tagisdaan ninyor. Kung ratuhon ng kayo nyor ba. Anak lang nyor ba. Howd kay. Howd dun na ito. Palit na to nyor. Oh, chill ra kayo nyor ba. Awan nyor. Oh. Awa, sipsilip patanas kilid-kilid yo kan kita tagbratuhon nyo. Diri alang ta mo palit nyo tawa nyo raw kay magbratuhon lang siguro kay ninyo. Isdaan ni diri nyo raw. Brato ra kay nyo ba. Oh, okay kay nyo. At sup kay nyo. Awa nyo raw. O, diri na punta sa gulay karon nyor. O, pili-pili na punta gulay ani nyor. Oh my God! Wow! A few moments later.